Hello, tunia hi Kuki Channel a nabonchauvin lemna ikit uvin, phat sot tah ichol nung uvin tua hi hung kisunjom kit ding ahin na. Mi tamtah in request nan bol kit tauvin, ajeh chu boina hahsatna tamtah kitoh jeh a chu ana kibol jom lou ahin, ahinla tunia pat na hi abancha ina bol jom kit diu ahin, ipi ibol diu ham tia ahile tunia hi masking ijil diu ahi na, clipping mask kiti, phat masa ina jil u software Illustrator a ina jil u chu ijil kit diu ahin, hiche laiya ana ve leu chun masking aumin na, object a hiche ahile hiche clipping mask kiti hi. Hiche ijil diu ahin, hiche ipi a kijang ham ti hi tunia ina sei diu ahin. Phat masa a ho chu hiche tools ho kijah dan ahilou le card sem dan ho ina jil tauvin. Hiche chu na phatchom diu katahsan in, na phatchom ahile hiche Kuki Channel hi subscribe ana kibol in lang, aban le naloi napai itobang a pha nasah ham ti ana seipeh in lang, amaho dinga phachom e nati ahile amaho ana hilson le chun ti chu tunia kahin temna ahin, ahile thu tam sei louvin ana jom pai u hitin, ana sei tau hitin, tua hi clipping mask iti jil ding ham, iti jah ding ham ti chu ana sei u hitin na. Amasapen a hiche lai file a ina che ding ahi na. File a che diu, aban le new document ihon diu ahi. Hiche new document hon dan jong hi a shortcut jong aumin na. Hiche lai ga click le chun vetang hiche lai a Control N aumin. Hiche lai na click nom lou ahile Control na meh ding, Control na meh a, N na meh a hung le hung ding ahi na. Control le N meh a hung le chun hung ding ahin, aban le hiche va hi a width ho, a length ho, ati chu asao dan, asan dan ho na. Avai, adung avai ho na set thei ahin, na nop mai le hiche jong na rename kit na, nangin na dei dan dan na kijih thei ahin, aban le hiche lai a hi landscape aumin, landscape ma bol u hitin na. Portrait na chu hile asao suh in bol dau tin, landscape joh a bol u hitin. Hiche vai a size nangin na dei dan dan na lhen thei ahin, A4 ga select u hitin, aban le hiche lai OK meh diu ahi na. OK meh jou teng ule hitia hi documents hung kihong ding ahin. Hiche documents hung kihon jou teng le, tua hi clipping mask in jou a isei u object a ilut na, hiche lai clipping mask tua hi a option um nailou ahi na, option um thei lou ahi. Ajeh chu hiche lai a imacha i create nailou jeh uva chu, imacha i sem nailou jeh uva chu, hiche clipping mask hi option um nailou, hiche a option um a, hiche a option um lou ahi na. Hiche chu isei diu ahi. Tua hi, hiche lai a phat masa ina sei bang uva Ellipse tools. Hiche jong hi shortcut chu L ahi na. L a chu na meh ahile, hiche na mouse cursor hung kikhel ding ahi. Tua hi L ga meh leu hen vetang chu kikhel ta chu na. Akikhel teng le, hitia hi thil kijih ding ahin, hiche circle ball tabang a alum jihna ahin, alum hi ajom in ati ahile, shift na meh ahile chun, ama hi itobang a, na vei langa kai lang, na jet langa kai jong le chun, hiche alum dan hi, lum peng a um ding ahi na, jom thei lou ding ahi tai. Hiche chu hitin ga click u hitin, aban le color pe u hitin, hiche red bol u hitin, aban le khat ga sem be kit u hitin, hiche hi a color ga khel kit u hitin, yellow na, aban le, tua hi khat sem be kit u hitin, hiche hi a color khel kit u hitin, green a koi u hitin, aban le khat i sem be kit diu ahi na. Khat ga sem be kit u hitin, hiche suneo jep u hitin, aban le hiche hi na deidei na koi thei ahi na. Blue ga koi u hitin, aban le hiche selection tool ga select u hitin, hiche sese ga sutoh u tin. Na dei dan dan a na koi thei ahi, akhoh poi. Hitin ga koi u hitin. Aban le hiche alai a in la diu ahi na, alai a koi u hitin. Hitin koi phot u hitin. Aban le tua hi abon a i select diu ahi. Abon a i select jou teng ule, Hiche lai option a iche diu ahitai na, object a iche diu, object a iche teng le, injo a isei ma bang uvin, hiche lai clipping mask hi option umlou ahin, ahinla hiche ho isem phat uva chu hiche vai hi option chu hung um ahitai na. Hiche lai na meh ding, aban le make. Hiche control 7 a hung hithei ahi na, shortcut chu control 7 ahi. Control 7 na, control plus 7. Control plus 7 ti chu control na meh ding, aban le 7 na meh ding ahi na. Meh le chun hita hung um ta. Adang ho kimu talou. Na, alai a ki i khat pa bou chu, hiche chun mask abol ahitai. Adang jouse chu ahup ma, hiche circle a um bou chu, hiche lai a hi doh ahi. Hiche ipi bol a ijil u ham tile, hiche akan akan na ahi. Itiham khat na banner ho vel ahilou le graphic design ho ibol phat le, hiche hi apoi apoimo ahi na. Apoimo jeh a chu tuni a hi isei u ahin, hiche na nop mai le nangin hiche na khin le le thei. Hiche. Na deidei na, na khin thei. Ahinla hiche a position hi kadei hi ana ti ahile chun, hiche lai na click ding, aban le hiche lai na khin kit thei hi. Na khin ahile, akikhel na het uva. Hiche khu vele chun. Tua hi a eng lang hi len ta chu na, yellow lang len ding na ti ahile, yellow lang hi na lah be ding. Ta ho yellow len ding na. Ta ho. A red lang len ding na ti le, hilanga hi na kai kit ding ahi. Na le. Hita hi, edit na bol thei hi in, edit na bol jou teng le, hiche lai na click kit na ahile, apolang na click kit na ahile, hiche tua hi na deidei na khin jong le chun, na design sa chu um kit ding ahitai. Aban le itiham khat na na khel nom kit na ahile, hiche lai na meh ding, aban le na khel kit thei ahitai. Na. Hitia hi. Na deidan dan a na khel thei ahi. Hiche chu clipping mask ahin, itiham khat na, na deilou ahile, hitia hi na select a, object a na che kit ding, clipping mask a na che ding, release bol le chun, hiche abon a chu hung doh kit ding ahitai. Na, ahivanga alai pa chu doh talou chu tai. Alai pa doh lou teng le, hiche abon a select kit nen lang. Na select jou teng le object a chen lang, clipping mask a chen lang, make bol kit le chun um kit ding ahi na. Hiche chu clipping mask ajah dan tunia halkhat iga sei u chu hin tin, itiham khat na edit content na bol nom ahile hiche edit na bol a, hiche lai na click nga, hitia hi na khin le le kit thei. Hiche lai click khel khel lou a, hiche lai a chu na che a, aban le hiche va kona hung hi na khel thei ahi. Na, itiham khat na hiche chu asao e na ti ahile shortcut na chu hiche lai na meh ding, aban le hitia hi na edit jeng thei. Nget them tauva. Hiche chan chu tunia iga sei thei u hin tin, kit teng le aban ban a ihin jil tou diu ahi na, kino lou cha ijil diu ahin, phat masa a ho jong chu ina jil tauvin, hiche ho jong chu itiham khat nan hetlou um le nan kidoh thei u ahin, ahilou va ahile, itiham khat nan na boi nau, ahilou le, na sem, thil khat na sem uva, na het chet lou uva, na sem thei lou u aum uva jong le, i kidoh toh thei jel u hi ti chu iga sei thei u hin tin, tunia clipping mask ijil nau hiche chan chu hin tin, achaina dinga halkhat kaga sei nom chu tulai a hi natna, corona natna um in na. Hiche chu itiham khat na, na vei nom lou ahile tiu te, na dam nom ahile hoitah a, in a na kikul khup ding, na loi na pai toh, na ha kigop lou ding ahi ti chu iga sei nom u hin tin. Hiche lai a ho a border na mu thei uva, a border tile a line a vom khat um chu na. A line ho na suhmang nom a jong le, na suhmang thei ahi. Iti suhmang ding ham tile hiche lai a hi, hiche red color pen khu meh le chun, hiche lai a ho a line ho chu um talou ding ahi na. Hiche chu tunia iga sei thei u hin tin, ka kipah in, koi tobang subscribe nailou, Kuki channel mu ta ahi vanga subscribe nailou na um uva le, na subscribe peh uvin ti chu, kahin tem nom kit na hi ve, ka kipah e.